Seki mo pa fer sanblan e mo sinser. Kan zot mobilize an si gran nonb, zot vinn montre nou zot sipor a mo gouvernman. Zot vinn montre nou ki zot apresie tou seki nou finn fer e nou pe kontigne fer pou zot, dan zot lintere e dan lintere de lapopilasion. E mwa osi, mo pou dir, parski nou dan enn lane kot nou fer boukou konparezon. Nou ena dimoun ki pe aspir pou vinn diriz sa pei la. Zot mem pa fouti fer mem enn rasanbleman sinbolik pou bann madam. Li montre ki zot pena konsiderasion pou bann madam. E nou tou kone ki manier ena finn azir dan lepase anver bann madam. Finn mank de respe total anver bann madam. Se poukwa ki mo kone li toutafe natirel kan dimoun fer konparezon, zot trouve ki diferans ki ena. Diferans la, li kouma later, lesiel. E dimoun pe trouve nou, kan nou koze, nou azir, nou gard nou parol e nou tenir nou bann langazman.